fo niany amizay zany nilomay olo jiaby kofa naregny narandregny zany teo amin'ny fito teo nisy nagnantso zay tam piste tagny hoe fa mankory mo le lokony lamba ndesiny nivaliako hoe zao de tonga avy atao are fo atao izy nilomay olo jiaby tonga avy tagny mo zany akory ny lahelo sy ny aterigna fo efa maty izy tsy vitan'izay fa ny fomba feno habibiagna tegna tsy hay hoe mbola fon'olombelogno ve mavita zavatra ohatry zay satria efa mety efa jour maromaro zany nahafatesany tao efa tsy hita de efa misy moa zany partie efa tsy hita amin'ny aign'ny razana ka de malasasaigny ihany zay fa voalohany aloha isoragna atsika vahoaka fokon'ologno tegna mankasitraka satria nagnano ezaka atsika tsy niraviravo tagnana atsika fa tegna nagnano zay farafaheriny nandeha nitsakaraka nanomboko izy kofa tsy hita ny olo jiaby nandeha tanàgna jiaby nentsoy fo zy moa zany raha kofa tsy hita de zay fo tamin'ny niany amizay zany izy no hita de miezakazaka fokon'ologno de natao ny procédure rehetrarehetra ka amizao fotoagna zao itenenany zao moa zany izy mbola iare tantory eto Antsoy ihany fa araka ny programme zany de rapitso maraina bezigny designy andeha Ambatosy satria avy agny efa avy agny mamanay tompoko vavy izany ka iangaviagna ihany koa ho atsika zay efa nagnano risoragna zay mbo le ho an'ny hafaka misy moyen possibilité mbo iangaviagna Antanandromba agnaraka zahay agny koa le tsy afaka moa zany tsy amezantsiny mamaramparagna azy makasiky ny fandraisagna andraikitry ho an'ny mpitondra fanjakagna zany mbo andray antagna tsy raviravo tagnana satria efa maromaro zany votognona kao de tokony hadihadigny laligny zany ny fototry ny olo jiaby impliqué agnatiny zany tianay mbo samborigny ary mpiarigny aminjare zany ny lalagna eto ampamaranagna mamerigny fisoragna ho antsika jiaby fokon'ologno tegna mankasitraka mankatelo tsy voavalinay angatahy mbo losogny igny eky ny ratsy fo mbo raha hafa koa zany no magnantsovagna ifamorovoriantsika ka dia magnantegna fa andraikitry antagnana ny manampahefagna rehetrarehetra sotra